Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wailesi yakanema ya Times. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi pa 17 January 2024 kukuchitika zotani. Madzulo abwino, ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma kuyamba nayi mitu yake. Bungwe la National Planning Commission lavomera ndi kupereka certificate kwa zipani 13 za ndale pamene chisankho chikuyandikira. Unduna wa zachuma wamaliza kuchita misonkhano yokumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka cha mawa. Ndipo mu nkhani zina, mbali zokhuzidwa zapereka maganizo osiyana pa zotsatira za kafukufuku oti dziko lino likuchita bwino pa nkhani ya kulemekeza malamulo ake. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la National Planning Commission lavomera ndi kupereka satifiketi kwa zipani 13 za ndale komanso anthu awiri amene akufuna kuzapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Izi ndi malingana ndi malamulo oyendetsera ntchito za zipani a mchaka cha 2022 amenenso amapereka mphamvu ku NPC kuti izivomereza mfundo zoyendetsera zipani zokhazo zimene zikugwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Zambiri mu lipoti ili kuchokera kwa Patience Lunda. Lamuloli limapereka mphamvu kwa mlembi wa zipani kuti asalembetse chipani chomwe mfundo zake zisakugwirizana ndi mfundo za chitukuko za boma. Lamuloli limatinso zipani zomwe zinalembetsedwa kale zisavomerezedwe kuyima nawo pa zisankho ngati mfundo zawo zisakugwirizana ndi za Malawi 2063. Atafunsidwa za zipani zomwe zapatsidwa masatifiketi ofalitsa nkhani ku bungwe la National Planning Commission, a Thom Khanje anati iwo sanganene, koma zipanizo zikuyenera kubwera poyera zokha kunena ngati mfundo zawo zinavomerezedwa ndi NPC. A Khanje analimbikitsa zipani ndi anthu omwe akufuna Julayi chaka chino, nyengo yomema anthu kuti azawavotere isanakwane. A Khanje ati pakadali pano akupereka upangiri ku zipani zitatu ndi munthu mmodzi amene akufuna kuzaima nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. M'mbuyomu bungwe la NPC linauza zipani kuti zipereke mfundo zawo pasanafike pa 22 January chaka chino kuti ziunikidwe komanso kuti apatsidwe masatifiketi. Atafunsidwa, ofalitsa nkhani ku chipani cha UTM a Felix Njawala anati anamaliza kukonza mfundo zawo ndipo pakadali pano akuzilunjika ndi masomphenya a Malawi 2063. Ndipo ofalitsa nkhani ku zipani za MCP komanso DPP a Jessie Kabwila komanso a Shadric Namalomba anafunsa kuti afufuze kaye zomwe a Malawi 2063. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Multiparty Democracy a Boniface Chibwana anati kupereka kwa mfunikira popeza zipani zikuyenera kuonetsa mmene zingathandize zikutsatira masomphenya amene ngati dziko tinakambirana, ngati dziko tinayika ndithu kuti tizipita kumene kupita chitsogolo. Pa 31 August mchaka cha 2023, bungwe la NPC linakonza mkumano ndi zipani kuti aziphunzitse mmene pangire mfundo zawo kuti zigwirizane ndi masomphenya a Malawi 2063. Zipani za ndale zadandaula ndi mchitidwe wa ziwawa umene akuti ukupitirira mdziko muno. Akuluakulu a chipani cha mcp adapita ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre kukayendera anthu ena amene adachitidwa chipongwe kamba kovala zovala makamaka za makaka a chipanichi. Ndipo nacho chipani cha utm chadandaula kuti nthumwi yake idamenyedwa ku mwambo okumbukira m'busa John Chilembwe m'boma la Chiradzulu. Isaac Salima akufotokoza. Amene amayankhulira chipani cha mcp a Jessie Kabwila komanso nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Ezekiel Ching'oma adakumana ndi anthu ochokera ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre pamene amakambirana nkhani yokhuza vala zovala za makaka a chipanichi. A Kabwila adati chipani chilichonse mdziko muno nchomasuka kugwira ntchito zake mzigawo zonse za dziko lino kotero kuti iwo azi Chifukwa cha zimene Zimenezo kuno tabwera kudzakuwuzani, sali okha, chipani chonse chabwera pano chifukwa kundilande kuno ndi kwathu. Pano ndi pa home pachakwera, sikuti mungamuthamangitse, ndi pa home, ndipo tizibwera kudzagula ndiwo apo. Akutifuna atipeza. Kuyankha kwathu ife timayenda ndi Mulungu, sitikumenya munthu, sitidzabwezera ndi ndewu, tibweza mmavoti, tibweza ndi kampeni. Tabweretsa pano ndi zakuti dziko lino ngati muli ndi malamulo opanga govern ma political parties, mwaona nokha trauma imene adutsa azimayi awawa. Aching'oma anapempha anthu mdziko muno kuti asalolere kumagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Ndimafuna ndiyankhule kwa ma supporters amene amatumidwa ndi anthu andale kuti azipanga zipolowe, kunena kuti zinthu izi musazitengere inu ma supporters, chifukwa ifero andale timakhala kuti tikukhala limodzi, tikudya limodzi, koma uwona anyamata apansi akumenyana, akuvulazana. Mwakuti nthokuwuzani ine kuti nthawi imene ali kumeneko, ma MP a DPP ondimbira mafoni ambirimbiri, "Uyende bwino, zonse zabwino kumeneko," kusonyeza kuti ifeyo akuluakulu akundale timakhala kuti tikusekererana. Ndipo pakadali pano, naye mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe anadandaulanso ndi zimene zidachitika kumwambo kumbukira m'busa John Chilembwe kuchita Zulu, pamene adati nthumwi ya chipanichi idamenyedwa ndi anthu ena. Tinamvetsedwa ndi kuwuzidwa kuti mmodzi mwa anthu ogwira ntchito pano, nesi, wakhapidwa. Akunena kuti amaona ngati ndi supporter wa UTM, ndiye amukhapa very very badly. Ndi amene tinabwera kudzamuona. Ndiye ife ndiokhudzidwa kwambiri chifukwa chonena kuti tinabwerera pano nkhani ya John Chilembwe amene amalimbikira atukula dziko lawo, koma mu nthawi yokhayokhayo tikuzakumbukira za munthu wofunikira kwambiri ngati ameneyi. Mdziko muno pakatipo mwakhala muchitika mchitidwe wa ziwawa, makamaka pa nkhani zokhuza ndale njika pa chisankho chimene chichitike mwezi wa Seputembala chaka chino. Bungwe la MEC lalengeza kuti lichititsa kalembera wa chisankho achibwereza kuyambira pa 21 January mpaka pa 3 February chaka chino. Mayi Annabel Mtalimanja ndi wapampando wa MEC, ndipo izi ndi zimene wauza msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Masiku a kalembera wa voti wapadera. Kalembera wa voti ameneyu achitika m'magawo atatu monga ndinafotokozerera, ndipo gawo lililonse lidzakhala masiku awiri. Pamene pandifotokozerere kuti mutha kukumbukira kuti mmene timalengeza kuti tidzakhala ndi kalembera wachibwereza, tinafotokoza kuti kalemberayu adzayenda masiku 5 gawo lina lililonse, ndipo apa muona kuti masiku aja tatsitsa kufika masiku awiri. Kutsitsaku kwatengera chiwerengero cha anthu amene akukalembedwa, chifukwa chokuti anthuwo ndi 271,000 monga nafotokozera muja. Si chikanakhala choyenera kuti tipereke masiku 5 chifukwa kuti nambalayo ndi yochepa. Pa anthu 271,784, bungwe la chisankho laona kuti likhoza kukwanitsa kuwalemba m'masiku awiri. Pakanali pano, bungwe loyendetsa chisankho layika ndondomeko kuti pamalo aliwonse akalembera wa mayina mkaundula wa mavoti pakhale anthu ndi zipangizo zokwanira kuti wina aliyense akathe kulembetsa mu nthawi yabwino. Ndondomeko ya kalembera wachibwereza iyenda motere: gawo loyamba lichitika kuyamba Lachiwiri pa 21 January kufikira Lachitatu pa 22 January 2025 ku maboma awa: Mzimba, Lilongwe, Lilongwe City, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa, Nsanje. Maboma amenewa ndi a 21 ndi 22 January. Gawo lachiwiri lidzachitika pa 27 ndi 28 January ku maboma awa: Nkhata Bay, Rumphi, Likoma, Kasungu, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Ntcheu, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo ndi Luchenza. Anthu ena awononga komanso kudula mitengo ya pine ya nthaka, makamaka pa nthaka ya mahekitala pafupifupi 150 mu phiri la Zomba. Mtolankhani wathu ku Zomba, Jason Malowa, ali ndi ripoti limene akuwerenga ndi Isaac Salima. Times yakhala ikulondoloza nkhaniyi ndipo yapeza kuti gululi likumayenda anthu oposera 50, 70 kapenanso 100 nkumakadula mitengo m'malo otetezedwawa mu nkhalango ya Zomba. Gululi akuti lakhala likupita pafupifupi tsiku lililonse kuyambira mwezi wa Ogasiti chaka chatha kukadula mitengo m'nkhalangoyi. Amene akugwirizira udindo wa mkulu wa nkhalango ya Zomba, a Emmanuel Nkhoma, wati chitetezo chawo chomwe mphamvu. Ona kufika na tsiku la lero, tinene kuti sikuyenda bwino, chifukwa nena kuti kusatengera kunena kuti tili ndi anyamata achitetezo amene amatendera nkhalangomo potitetezera nkhalango yathuyi, koma kutengeranso chiwerengero cha anthu amene amalowa ndi kuzaononga, anthu alipo ambiri ndi kulekeza ndi chitetezo chathu cha anyamata. Panopa ofesi yathu ili ndi anyamata less than 20, amene alipo 18 amene amatithandizira kuyenda nkhalangomo kuthandizira kuteteza kuti anthu. Ndipo kudali mpungwepungwe mwezi wa Okutobala chaka chathachi pamene anthuwa ankalimbana ndi apolisi amene amafuna kulanda mitengo imene iwo anadula pa tsikulo. Izi zimachitika nthawi imene anthuwa ankatsika phiri atanyamula mitengoyi pa msika wa Mpondabwino ku Zombaku. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Takulandiraninso. Kupitirirani nkhanizi, mabungwe a Human Rights Defenders Coalition, HRDC, Center for Human Rights and Rehabilitation, komanso amene amayankhulapo pa nkhani za utsogoleri a Wonderful Mkhutche apereka maganizo osiyana pa zotsatira za kafukufuku wa Rule of Law Index kuti dziko lino likuchita bwino pa nkhani ya kulemekeza malamulo ake. Zambiri mu lipoti ili la Daniel Zimba. Poyankhulapo pa zotsatira za kafukufukuyu, a Trapence anati zotsatirazi zikuonetsa kuti maiko komanso mabungwe akunja akudzindikira chidwi cha dziko lino polimbikitsa ufulu ndi malamulo. Koma Trapence ati ngakhale izi ulamuliro wabwino ndithu amakhala mwina kuti mwina athe kupeza loya ndi awo iweruzidwe. Ndiye ngati dziko tisangoyang'ana kuti mwina A Wonderful Mkhutche akugwirizana ndi zomwe anena a Trapence. Kalekale anthu timati tikayang'ana ku court timaonako kuti ndi kumalo kumene tikukapezako chilungamo, komwe mwina sitimayembekezera kuti kungamachitike zinthu zachinyengo. Koma posachedwa pompa anthu akuoneka kuti maganizo awo akamaona court akusinthika. Koma kumbali yake, mkulu wa bungwe la SATSA anatchulako magawo akayendetsedwe ka ndale, malamulo okhudza kuwulula katundu wa anthu ogwira ntchito mboma ndi malamulo ogulira katundu wa boma ngati ena mwa malamulo omwe sakutsatidwa, ndipo pena malamulowa akuphwanyidwanso ndi akuluakulu owayendetsa. Zimenezo tazimva, komabe zapereka mafunso, makamaka kuti kodi amagwiritsa ntchito njira yanji kuti apeze zimenezo, kuti dziko lathu likutsata malamulo, komanso kuti kodi ndi malamulo ati amene akutsatidwa, chifukwa tikayang'ana pa ground pali malamulo ambiri amene sakutsatidwa. So tikamamva zoti tikuchita bwino ngati dziko, mwina adakatifotokozera kuti kodi ndi mbali iti iti imene tikuchita bwino. Posachedwapa zinadziwikanso kuti makhonsolo ambiri mdziko muno sakuchita bwino pa nkhani yowulula katundu wa anthu omwe akugwira ntchito mboma. Unduna wa zachuma wamaliza kuchita misonkhano yokumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa. Nduna ya zachuma Simplex Chithyola Banda ati boma likuwunikira maganizo onse amene aperekedwa pofuna kukhazikitsa ndondomeko yokomera Amalawi. Tikupatsirani zambiri pa nkhaniyi mu nkhani zathu zotsatira. Center for Social Accountability and Transparency yatsindika kufunikira kwa nzika zozindikira pa ulamuliro wabwino. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli, a Moffat Mpweya Phiri, atinso nzika zozindikira zili ndi kuthekera kusankha adindo oyenera. A Phiri anayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa zokambirana za mabungwe osiyanasiyana pa za udindo wa aphungu a nyumba ya malamulo. Izi ndi zina mwa zimene a Phiri anauza atolankhani pa mapeto a zokambirana. Tikufuna kuti anthu a Malawi adziwe kuti kodi ali ndi udindo wanji kuti asankhe anthu amene akawayimirire mmene iwo amafunira. Choncho mkumano wa lero unali oti tigwirane manja ndi mabungwe amene si aboma akumwera kunoko, kuti pamene tikuchita develop campaign imene tipange limodzi, komanso mauthenga amene tiyachite develop akhale mauthenga amene akhale okhuza mtima wa Malawi, komanso Amalawi achitepo kanthu pa nthawi imene akukonzekera kusankha anthu amene akuwayimirira. Bungwe la CSAT mothandizidwa ndi Democracy International komanso USAID, pa kampeni imene ititengera ndalama zokwana tichite roll out. Mmawu ake, mmodzi mwa mamembala a gulu la mabungwe mu mzinda wa Blantyre, a Unandi Banda, anati ndikofunikira kuti anthu akudera azitha kuchotsa phungu wa nyumba ya malamulo ngati sakugwira ntchito yake moyenera. Ngati mphungu sakuchita zolongosoka, sakuwayimirira moyenerera kudera kwawoko, akhale ndi danga lokhala pamodzi ndi kupanga petition a speaker kuti aziwe za madando amene ali kuderalo, ndipo pakhale chiganizo choti ngati anthu ali wochuluka mu constituency amene akufuna kuti mphungu wawo achoke, akhale nazo mphamvu zokuti aphungu atakumana ku nyumba ya malamulo koyambirira, chimene anachita ndi kuchosa gawo limene lolo mu constituency. Mukuganiza kwawo ndi kunena kwawo, ananena kuti kulibe munthu amene amakhala ndi chingwe ndi ili anacho yekha pamene sakutati kuti liwachotsa pampando. Phinjika kudza ndi tsiku ndi tsiku kumene kumasokoneza malingaliro angwiro, makamaka pakati pa anthu akuluakulu. Zambiri mu lipoti ili la Lwereni Mpasa limene Chikulu cha gululi ndi kulimbikitsana m'malingaliro angwiro, moyo wathanzi, kugawana upangiri komanso kupeza mfundo zofunika. Iwo anati chiyanjano chabwino ndi chofunika, makamaka mu nyengo ino pamene anthu akukumana ndi zosamwisa za mmoyo. Gulu limene lili linamangitsa kuti ndilamacheza, koma mkati mwa macheza mwathumo tinaona kuti pali zinthu zabwino zoti tizitha kuthandizana tokhatokha komanso kuthandiza anthu ena amene ali ochepekeredwa kunjako. Gulu lathu tinakhala kuti ifeyo kwambiri titha kuthandiza anzathu osowa mkati mwathumo komanso mwa anthu ena. Ifeyo timakumana pa chaka kawiri, timakumana pa timacheza kwambiri pa social media, komanso tinaona kuti kwabwino kuti tizitha kuziwana kwa social media ija, mmatha kumangocheza mosaziwana. Titha kukumana pa chaka paja kawiri kuthe kuziwana ndi kukambirana ziwiri zitatu zofunika kuti gulu lathu lipite patsogolo, tikukambiranaso zoti kuti tipanga bwanji kuti tithandize anthu ena amene akufunika thandizo loti titha kuwathandiza. Mmodzi mwa mamembala a gululi, a Angela Lingalawi, Ayamikira za ubwino omwe iwo apeza pokhala nawo mgululi. Chimene ndaphunzira makamaka cha phindu ndikulimba mtima, kupirira, kuleza mtima komanso kundziwa munthu, chifukwa chiyankhuleyankhule kumangozipangira zinthu. Komano takhala pagulu ndaphunzira kuti kuti tikakhala pagulu timayenera kumphunzira munthu, kundziwa munthu, komanso tikuyenera chichiso tikuyenera kupanga zinthu zosiyanasiyana zoti zingatipindulira pa moyo wathu, komanso zoona kuti timathandizana. Wina akavutika timapeza kuti kuntani tikumuthandiza. Kuli anthu ena amene akusowekera thandizo ena, timasonkha ndalama ija kukantani kodi kukathandiza pa zinthu ngati zimenezozo. Zinthu zoti zinthu zabwino oti iwenso utakhala kuti munthu uli nawo pa group limene lolo upanga zimenezo, Mulungu amadalitsa. Pa tsikuli gululi linachitanso zisankho zosankha atsogoleri atsopano. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Izotu zinali nkhani zimene